Ya HP sakit deh, gue pernah kena. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Paket, Mbak. Selangkong ya, Mas. Iya, Mbak, ada. Dari di madol. Terkitang bina belanja din. Patinggal din mah. Paling kita tedung dul. Ngarok ko deh. Ya dul. Pak corona kau nengak jadi ya, ngakan tedung main slot, coreng lah rajo, pak tado cerni serasa kali kering tua, kun kero tahun nama tado pesen reng tua, sambil aku tong, tak tuduh siapa, kero butes cek rajo nah, keng tak guna, pak kero keng tuti beban kering tua. Loh, enggak jadi aku rutang pak segigir kangko kena. Allahu Akbar. Cankok sangku bedapa kakek mat. Din, kakek tak sakit ya. Inje man, apa? Serius Din. Bedapa? Inje, pulang malam mah kakek bingkoi kami pe mati Din. Ya alhamdulillah, ayah kakek sehat. King tak sakit ongku kakek ya. Inje. Mayalah, norongko. Din, andi pese yang kau ingin cuma. Oh, yo mun kake mat. Kapan lepar lo, pasti paratin na. Kami mati apa ke bodoh. Tak ndi kok mat. Coba ngecam kedul mawi. Kok nanti mat, coba cuma kok. Duh, marah apa kana? Ini pasti kening keparlokan sekali ha. Benih keng tak kening kaparlo kanca mat. Keng kok tandi sekali. Kan kakek lah tahu. Rokok boleh kejoinan punare. Mun karong jam pese, jam ngatasnamakan kan cemat. Kan jaman satiri ya, tesak tepolan na. Mun perpanan di parlo, along polong, tak ning cecer sekali. Kapan mari parlo na? Mailang. Pulamun si kocak mailang je benih kanca dul. Tapi ninja. Kan cakiye din. Kira dia jurus ninja. Kapan mari parlo na? Pas pa keluar jurus. Mailang. Itu nak kita sah. Ada emak dul. Istirahat mulia.
Jak dul mawi. Cek iyan na siya beri mut pemot kangko. Aning binin di otang pasapun kangko sampai chatnya kita membeli din. Abo, bini dul mawi andi otangki ya kakak man. Iya din. Keng dina cek sak kasa. Takok dul mawi ngiding. Maki kangko pada man. Keng isiro cak ngocak ke dul mawi. Keng kebaya apa tuh ya? Cak mengkurun cek kakak dul mawi tak kira tangkin man. Ya cak lareng bini din. Paling keng lalebur ka angku iyan. Pas saya pekuat atau di simon sampai dul mawi tau man. Cuk bini na cara notang. Ya todus din. Leji ya orang bini cek yanat. Kita bisa aja ke ketudus nereng lake. Kak, Apa le? kok terus anu kak? Terus geleng yang anu bini kak mati tinggal ro kak. Oh, namo di ma peseng kok le. Di nalang ku ibu dan apa Yelah kak. Halo Dul, Halo kak, kok mana kak bini kak Dulmawi? oh iya lah, beda apa? Halo, Anu kak, terus jam sama PC mun beda. Polan ya cek perlona, bulan datang ganti enak. beda lah, mak beni Dul mawi boy si minta. Anu kak cek dengan Ria tang kebutuhan tibi, tina cek ngocak ya ketang lake. Takut kirim kok. Oh, iyalah, ngoni katang bini ya, langga bela berapa parlona. Oh iya kak. Oleh di magelang anyar jelek. Narik arisan ruwa kak, tapi kok kebeli emas malah tidak. Narik arisan. Beni lamane narik bulan beri ruah. Iya, bulan beri senarek, cuma berdekaren lo bingko pas kebeli emas. Jauh apa jujur. Oleh dia pesa beli emas dia. Ngincem kakak Darman kak kancana kakek. Apa? Ijam ke Darman. Kurang ajar kakek. Engkau makelanya makan cang. Tato mana gue gempang. Kaki macam bengal lah. Jeng-jeng pesa tanpa tang sepengetahuan. Kau tunna. Mun kaki butuh ngabele kang kau. Makanya bener kau tanah ku pesa. Ben ku tahu tang. Tina jaga makan tibi. Engkau sendiri yakin lah. Kaki reng bini tak tahu aja ke ketudus reng laki. Ijam berapa saya Darman? Jawab ijam berapa? 3 juta kak.
Tak keluar, Man. Injak dul. Tojo. Kopi. Lah tuh sapot repot lo. Engkau dengarkan di parlo. Tang bini itu mengincum saya kaki, Man. Pernah dul. Keng bingko suruh langsung ke tang bini. Injak tak ngincam langsung angku. Ya reh. 3 juta kan. Tidak kok seporan naman. Kali budi namun tang bini ngincam. Cek beri. Engkau aslin pada tak nyaman saberi adul. Keng karo dari mah boleh. Cek engkau telu tak tahu saya sampai kaji. Aberi engkau tak kok geger ke kelero. Tak beri cung kaleroan boleh. Anyam engkau ben kaki kancah tong keletaretan. Asli kok cek tak nyaman kaki, Man. Kapan ngiding cek tang bini ngincam saya kaki. Takut ketima abe tak bisa nyu kopi. Mun kang kok tak masalah dul. Ti nabi kaki jaga boy todus. Iya, Man. Tina oke mulai, Man, ya. Seporan naman. Iya dul. Cek nih seradul mawi. Pateng talon tenggaro bibi ini. Anu apa dul mawi mi kada tak sabar, Man. Mau jero tangga bini din. Maksud do? Bini ngincam pese kangko. Esoro cek cak ngocak. Kapan dul mawi tahu cek bini na cer-ceran utang. Dul mawi tak nyaman. Aduh. Mangka utang binin dul mawi ji benih karo kakake, Man. Kangku ben kemat tinggal pada kia. Masa deh. Iya. Sampai setia kita apa beli. Nih serah karo dul mawi jadin. Ya ria pelajaran kang kok ben ke kaki din. Ken satia. Mun berde bini na dul mawi. Ota bebinin sapa po ingin cuma pese. Pasti suruh cek le ke bele ke lagi na. Cek beri. Takun kalero. Oh iya berempo tangga binin dul mawi lagi. 500, Man. Ya din. Angkep lonas. Cek kila ke bele ke dul mawi. Nih serah. Mun si kamat tinggal berempa. Le cek kok pada tak tahu, Man. Ya mah tinggal deh pada 500 ya Kia. Iya.